Masechet Shabbat, Perek Bet, Mishnah Dalet. Lo yikov adam, shefoferet shel betzah, וימלאנה שמן וייתננה על פי הנר, בשביל שתמן הטפת אפילו איש של חרס ורבי יהודה מתיר. אבל אם חיברה יוצא מתחילה מותר מפני שהוא כלי אחד. לא ימלא אדם מהתקיע השמן וייתננה בצד הנר, וייתן ראש הפתילה בתוכה בשביל שתהיה שואבת ורבי יהודה מתיר. Alors, לא ייקוב אדם שפופרת של ביצה, donc c'est là, שפופרת של ביצה. Donc la coquille de l'œuf, on ne peut pas trouer la coquille de l'œuf et la mettre dans le nerf, vייתננה על פי הנר, pour que l'huile, donc il fait un tout petit trou en bas pour que l'huile s'égoutte, pour que l'huile qui est contenue dans la coquille de l'œuf s'égoutte goutte à goutte dans le nerf. Donc, shpoferet shel betza, aklipa akasha eliona, shabetza munachat betocha. Donc, lo yikov adam shpoferet shel, il ne peut pas faire un petit trou, bijil shete menat tefet, pour que ça s'égoutte goutte à goutte, tipa letochaner, vitama, pourquoi? Gzera shema istapek minu, gzera que, on a peur qu'étant donné qu'il voit un œuf et un nerf, il va penser que le œuf ne fait pas partie du nerf, et qu'on peut utiliser l'huile qui est contenue dans l'œuf. Étant donné qu'il a réservé donc l'œuf pour l'usage du nerf, donc l'huile qui est contenue dans l'œuf est muktzé, il ne peut pas s'en servir, et s'il s'en sert, il chayam mishum mechabe. Mechayav lavdavka, puisqu'on sait que mechabe, si c'est pas pour le pecham, c'est malacha shenatzra le kufa. Vafilu shel cheres, des maïs, c'est maous, afilu achi gazrinan. שכיוון שאין הפתילה הדולקת בתוך הכלי שיש בו השמן, התה להסתפוקי מיני. דסבר אין כאן משום מחבה. ורבי יהודה מתיר, non, même si on a l'impression que c'est deux kelim, non. לא גזר דילמה התה להסתפוקי מיני. שהרי הוא רואה השמן נוטף על הפתילה שתחתיו. Donc il voit que c'est deux kelim différents. Donc il voit que c'est en fait le même keli, quoi. אבל אם חיברה יוצא מתחילה, donc il a collé donc la coquille de l'œuf au nerf. Veu adin imchibera baalabait besid ou becharsit merev Shabbat. Lesquels merach misura des Shabbat badil mine. Il voit que ça fait partie intégrante du nerf, donc on craint pas qu'il va se servir de l'huile. Je préférais chez Chibra yotzer mitechila. Lo yemale adam et akar hashemen veitidena betzad haner. Yiten rosh hapetila betocha. לא ימלא אדם את הקר השמן בצד הנר, לא ימלא אדם את הקר השמן ויתננה בצד הנר, parce que là on voit vraiment, là c'est vraiment deux kelim différents. Et même dans ce cas-là, Rabbi Yehuda il est matière. Donc dans ce cas-là, et kol sheken dans ce cas-là, que c'est assaut. Viten rosh hapetila, donc la mèche, la tête de la mèche, il la met donc dans le keli pour qu'elle puise de l'huile. Bijil shitei shoevet, Rabbi Yehuda matière. ייתן ראש הפתילה שהוא יוצא מן הצד, לשאוב השמן, ונמשך דרך הפתילה לראש הדולק. ושמוינן מתניתין, פלוגתא דרבי יהודה ורבנן בשופרת של ביצה ובחרס ובקערה. יש שמוינן שופרת של ביצה ביאק אמרי רבנן. כיוון דלא מאיסה, תיליס תפוקי מינה, אבל של חרס דמאיס. הם עמדו לרבי יהודה que c'est permis, comme שמנן que non. Même avec חרס, ça sauve. שמוינן של חרס ביאק אמר רבי יהודה. Aval Baï, dans notre cas de Loïmale Adam et Takara Shemen, Baï et Mamodele Rabbanan. Là, peut-être qu'il va être d'accord avec Rabbanan que c'est vraiment, on a vraiment l'impression que c'est deux kelim différents et qu'on craint qu'il va utiliser l'huile. Non. Même dans ce cas-là, il est pas. Kamashmanan que même dans ce cas-là, il permet. Mais Ishminan a été tarté, mais à Kamar Rabbi Yehuda mipni shashoferet shel betza bacheres monachim. בתוכל על הנר למעלה, ולא מספיק, ולא מפסיק מידי בין הנר ובינם, ולקל מגזר, שמה יסתפק דבדיל מיני, אבל בקערה, למפסקת שהרי אצל הנר מונחת, ויש כאן הפסק, ולקל ממר גופהו, הם המודד נגזור, כמשמען כנו il n'est pas גוזר, ויש מעינן באי כאמרי רבנן, אבל בענר תרתי מודו לרבי יהודה,
qu'on voit que ça fait quand même, c'est un seul keli. Tricha, non. Même dans ce cas-là et dans ce cas-là, on craint qu'il utilise lui. Tricha, ve'alacha ki chachamim.